Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kuraz Game'den Seyitcan, yani bu kanalın yani büyüklerinden, yani kanal sahibi benim arkadaşlar. Yani kardeşim de var da o da video çekecek. Burada YouTube'a nasıl fotoğrafınızı nasıl değiştirirsiniz, bir de nasıl şarkı kesilir arkadaşlar. İlk önce YouTube'a giriyorsunuz. Bilmeyenler de yoktur. Şu görmüş olduğunuz resim tarafına tıklıyoruz arkadaşlar. Bu fotoğrafa tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar. Böyle bir şey çıkıyor. Fotoğraf yükle. Burada arkadaşlar istediğiniz fotoğrafı seçiyorsunuz ve aç diyorsunuz. Böyle bir nasıl bir şey çıkacak? Dur ben yükleyeyim arkadaşlar. Ben çok kafanızda soru işareti oldu belki. Nerede o? Belgelerde miydi? Neredeydi o? Resimler. Tamam. Aç. Ece nereye gitti? Şimdi yapacağın işi. Ya şöyle bir şey. Ya bu abi küçük abicim ya. Abi şöyle bir şey olmuyor mu ya? Yok daha neler. Siz de heyecanlı mısınız? Yok ben kuramıyorum. Abi ne küçülüyorsun? Kürekten IQ eklemek gerekecek. Kal. Eybine. Kal. Acayip bir yetenek, muhteşem bir yetenek. Yürüyün dedim. Paris'e gidiyoruz. Bon voyage. Bon voyage. Evet, uçaklar öteki. Benim de karnım çok acıktı. Senin ciğerci. Bitti diyorsunuz arkadaşlar. Ne oldu? Sen böz Böyle bir şey çıkıyor yani arkadaşlar. ilmi kelası geldi. Şimdi bunu tamamladık. Şimdi nasıl şarkı kesilir? İlk önce Google'a giriyoruz arkadaşlar. Şöyle Mi P3 bunu Baba. aşağı vereceğim. Net.com. Burada en baştaki onunla mevcutlar. Son şöyle bir şey arkadaşlar çıkıyor, ona basıyorsunuz. Ses kesici yazıyor zaten. Bana gitti lan. Çıksana be abici, bana ne dövizdeki hareketliliği ya, bana ne abici, bana ne, benim yaşım başım kaçının yaşını sıfatım ha. Ses kesici çıkacak arkadaşlar buraya. Böyle bir yer çıkacak arkadaşlar. Dosya aç diyorsunuz arkadaşlar. Emre sen niye bile gitmiyorsun? Annen aşağı yemeği hazırlı getiriyor. Arkadaşlar halam bağırdı, biraz ses çıktığı için çok özür diliyorum. Bunu da diyorsunuz, videoya atacak mısın abi? Emre. Atacağım arkadaşlar yani. Dedim sen niye bile gitmiyorsun? Annen hep yapmış. Türkçe. Bunu keseyim. Kafama göre keseyim işte. Abicim burada istediğinizi kesiyorsunuz. Ya haydi abicim ya. Ya indir tıklıyorsunuz, ben gerek yok. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ve arkadaşlar hoşça kalın ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bu mp3.net, onu da arkadaşlar onu aşağı linke vereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.